Carson a tha an talamh nas teotha faisg air a' chrios meadhain no an equator? Tha tòrr a' smaoineachadh gu bheil seo ri linn 's gu bheil am pàirt as teotha den talamh nas fhaisge air a' ghrèin. Ach tha sin ceàrr. Tha an t-astar sin fada ro bheag airson diofar a dhèanamh. Tha e uile co-cheangailte ri cho làidir 's a tha gathan na grèine, no the sun's rays. Seo an talamh, agus can gu bheil an torch seo a' samhlachadh gathan na grèine. Seall mar a tha e a' bualadh a' chrios meadhain, ach seall cuideachd mar a tha e a' bualadh nas fhaide tuath, no nas fhaide deas. Far a bheil sinne ann an Alba, cha bhi sinn ach a' faighinn gathan beaga laga mar seo. Ach ann an àiteachan eile, mar eisimpleir, ma bheir sinn sùil air dùthaich leithid Singapore, a tha gu math faisg air a' chrios meadhain, chì sibh gu bheil e a' faighinn gathan gu math nas làidire. Tha sin a' ciallachadh nach eil ràithean mar a tha sinne eòlach aig dùthchannan faisg air a' chrios meadhain, leithid samhradh, geamhradh, earrach, foghar. Tha na dùthchannan sin blàth fad na bliadhna. Tha an diagram seo ga mhìneachadh nas soilleire buileach. Leis gu bheil an talamh cruinn, tha gathan na grèine a' bualadh nas làidire air a' phàirt as leotha, an crios meadhain. Ò, mo chreach! Ò, dè tha tachairt? Ò, tha mi a' faicinn air na sisteaman againn gu bheil sprùilleach a' dèanamh ionnsaigh air an t-soitheach-fànais. Ò, mo chreach! Feumaidh mi ar cùrsa atharrachadh. Feumaidh mi ar cùrsa atharrachadh. Ò, mo chreach! Ciamar a nì mi sin a-rithist? Ò, uill. An putanan a tha seo. Ò, mo chreach! Feumaidh gun do bhrùth mi am putan ceàrr. Uill, chan eil roghainn eile agam. Whee! Ò! Ò, ò. Wow. Uill, nach math gun do dh'obraich sin, agus nach mi a tha toilichte gun do dh'ith mi na buinneagan bruisealach a bha siud na bu tràithe. Ò, co-dhiù, leis gu bheil mi air ais gu sàbhailte san t-soitheach, nach ionnsaich sinn beagan mu ar nàbaidh Mars. Am planaid dhearg Mars, agus cò aig a tha fios, dh'fhaodadh gur e seo an ath-dhachaigh againn. Oir bho chionn ghoirid, lorgar rudeigin do-chreidsinneach air a' phlanaid seo. Ach mus bruidhinn sinn mu na sin, nach gabh sinn sùil air na dealbhan-sa. Nise, bidh e doirbh a chreidsinn, ach 's e tha sna beàrnan seo ach cuantan uisge a th' air tiormachadh. Smaoinich mu dheidhinn, b' àbhaist do Mars a bhith làn uisge, agus tha fios againn gu bheil uisge deatamach airson beatha. Beatha mar a tha sinne eòlach co-dhiù. Ach ma dh'fhaodte gun robh coltas gu math diofraichte air Mars bho chionn milleanan, no fiù 's billeanan de bhliadhnaichean. Rudeigin mar seo, 's dòcha. Tha luchd-saidheans air a bhith a' meòrachadh air a' cheist seo fad bhliadhnaichean, oir tha fios againn gun robh Mars aig aon àm làn uisge. Ach, agus seo a' cheist mhòr, càit an deach an t-uisge? Bha sinn a' smaoineachadh gun robh àile no atmosphere gu math nas làidire aig Mars aig aon àm. Ach b' ann nuair a dh'atharraich sin agus gun deach a chall, gun thiormaich an t-uisge ri linn cumhachd na grèine. Ach ann an 2024, thachair rudeigin annasach. Lorg sinn an t-uisge air fad! Cha robh e air a tiormachadh, tha Mars fhathast làn uisge, tha e dìreach air a thìodhlacadh domhainn fon uachdar. Nach eil sin iongantach? Creutair fànais? Ò, mo chreach! Houston, tha creutair fànais a' nochdadh! Creutair fànais air Mars! Feumaidh mi tilleadh sa bhad! Tha mi ann am fìor èiginn an seo! Houston! Tha sinn gad chluinntinn gu soilleir, a speuradair, Agus tha e a' dèanamh ciall gu bheil creutairean fànais rin lorg air Mars, leis gu bheil fios againn a-nis gu bheil uisge air Mars. 'S dòcha gun robh còir againn smaoineachadh mu dheidhinn sin mus do chuir sinn ann thu. Bha e cho fallain, chan eil fhios agam an robh sinn a' faicinn far a bheil sin.